nieutelcenny tam sotal, hej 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 nieutelcenny tam sotal, Nestle Scheller dla ochłody to coś więcej jest niż lody, jak polewka to z kaktusa, po Nesquika dawaj sosa, wpadnij czasem na banana, rzucaj wierczkiem z Manhattana, Lion, Rybny, Sztyr, Royal, a na dach nam zmykrzej gwiazdusz, a na wannę sarpinczat, a socjawata i kseno, a sutkać tak ferokaj, te wolcznicy jest najwziosło, ty do ucho, aż byle szercem.